Shvngbe kaq svng pàmvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng tiqmè í yà ngì we Saint Francis Rome ò lvpat mvshv́r svng tá lúnshìlv́m í longe. Roma myuq kèní Saint Francis nø ang vsvk chuqnǿng mvril kèní kv́m vsvng tiq gø bø̀n yà ngì mè gø íe. 12 nǿng svng tuq ráì rvtø̀ taq nø angpè tiq gǿ gø kv́mnøt tvrà svng nøt vyuq ráì we rvt angpèò kà tā we ku dvgùng vl we tiqrvpcè í we Lorino di Borini wa túshì we tiq gǿ nvng dø̀ngku shvzøngshì yà ngì we gø íe. Angò dø̀ngku lvpat 12 nǿng svng tuq ráì we kvt angní ò dø̀ngku taq angcèrì chuq gǿ svng gø shvzvt yà ngà nø kv́mnøt tvrà taq gvzà nøt lø̀m nø dvzaqshì we dø̀ngku tiqrvp ku vrvngshì lún rá we gø íe. Saint Francis of Rome angò dø̀ngku pè gø dø̀ngku bv̀nlì rì nvng kv́mnøt tvrà rì taq gvzà vlǿmv́m vrv̄m nø vsvng rìí vpǿò we pè tiq gǿ gø í yà ngì. Wervtø̀ taq Roma taqø kv́m vsvng rì kaq vtù gvcvt we ngv̀nshà mvdòrì bung nø vjángshì we rvtø̀ í yà ngì we rvt wemóng taq vl we kv́m vsvng rì taqkèní kv́mnøt tvrà dang taq mvhøtlv́m rì gø gvzà vhǿ mò we rvtø̀ gø í yà ngì. AD 1408 nǿng taq nø Saint Francis dø̀ngku tiqrvp vtvng kèní mvhøtlv́m mvrùmè vkǿn we vdòng taq vl du yà ngì. Wervtø̀ taq Saint Francis svng gø kv́m vsvng rì kaq vtù we mvdòrì taqkèní taq mò nø tung shvrú ngò we vhǿ mò we rvt angmaq rvp svng shvbín koqkv́m pè rong kèní vsùng lv́m høqshaq í yà ngì. Angmaq tiqchø̀m vsvng shvngbe svng Naples cèldvp kèní rvtø̀ vrv̀m shvnip shvnar we vhøm yà ngà. AD 1410 nǿng svng tuq ráì we kvt Roma myuq shvngbe gvyaqshì nø vrø̀ ráì we rvtø̀ wel cèldvp gø vmvng yà ngì. Welong mvjv̀n taqø angcè mèní vní gǿ gø lvpat zishì yà ngì. Saint Francis angò shìvl we nøt mvcø̀n kv́mnøt tvrà taq nøt lø̀m nø pvlacè dang taq dvzaq dvkv́ngshì we nvng dvshà vsvng rì kaq dvsházā shóngnøt kèní mvkok nøt rì rvt móng vsvng rì dvhø̀ taq gø gvzà bø̀ngshv̀ng nø mv́rgwaq yà ngì we íe. Wemóng taq vl nø màshvla we bv̀nlì wam we svmarérì mvme gǿ gø angmaqò chø̀m dø̀ngku svng yà ngò nø nøt língshì we gø gvzà vl yà ngì. AD 1430 nǿng taq nø Benedictine Oblate Congregation of Dol Speglin wa we dvzømshú mvdò svng gø poqpvng yà ngà. We dvzømshú mvdò nø kàciq rvtshì we washì mvrà we ínìgø rvtø̀ vrv̀m taq vjúrøt dvzaqshìlv́m dang taq dvzaqshì we zā vsvng rì kaq vsùng dvbvnga we nvng dvshà vsvng rì kaq mvkok we dang rì taq dvzømshì yà ngì we gø íe. Saint Francis nø cáng noq we vtóng ngò kàru bok rì rø nø nøtcun dvtøpshì we tvrà taq gvzà nøt lúm we gø íe. Ang taqø kàdvtut we nvng vnà yogarì dvzǿm lún we kùngà jejúrì gø vtoshì lún yà ngà. Saint Francis ang kaq svng lvpat 23 nǿng mvril kèní gvrayí muqlàng dvzv́rrì kaq svng yv́ng lún we jejú kùngà svng gø shvmv́na ráà we gø íe. Ang dø̀ngku pè shì bǿì mèpvng taq nø angí vrvng ráà we dvzømshú mvdò svng gòng nø bv̀nlì dvzømshì bǿì we mèpvng 4 nǿng vléá mì kvt lvpat we yà ngì. Mòngkà tashì nø we shvngbe kaq svng wa.